Pozdrav drugari, dobrodošli na kanal Kuhaj i Peci i u moju malu kuhinju. Danas pripremamo jedan vrlo jednostavan kolač sa ukusom limuna. Treba će vam jedan limun i malo limun šećera koji ćemo iskoristiti za ovaj sirup. Ovdje već imam šećer unutra i malo vode i dodat ćemo taj limun šećer te napraviti agdu kojom ćemo zaliti ovaj naš biskvit koji ćemo praviti od ovih sastojaka, a tu imam sastojke za pripremu kreme. Vidjet ćete vrlo jednostavno. Prvo što treba da uradimo, evo jaja sam već ulupala, pripremila, domaća su, svježa, a ovdje imam bademe koje treba da sameljem. Bademe smo samljali, idemo sa pripremom biskvita. U jaja dodajem šećer. To ćemo fino čvrsto da umutimo. Pogledajte boje, morate priznat domaća jaja su zakon. Sada ćemo naribati koricu jednog limuna koji smo prethodno dobro oprali, a ako nije domaći, naravno držimo ga u sodi bikarbone. Dodat ću samo prstohvat soli. Zašto? Da naglasi slatkoću šećera u ovome svemu, s obzirom da imamo dosta limuna u kolaču. Dakle, dodajem pola praška za pecivo, to vam je otprilike ova jedna čajna kašika. Dodat ćemo brašno. Dodat ću 3 kašike mljevenih badema. Sve ćemo dobro sjediniti, a potom dodati i ulje. Pripremljen biskvit prebacimo u kalup za pečenje u koji sam stavila papir. Rernu sam uključila da se zagrijava, a i agda je već skuhana. Dakle, biskvit smo stavili da se peče. Tu mi je i agda. Nju prvu, dakle, završimo da se malo ohladi, da ne bude baš vrela. Onako mlaka kako bi mogli biskvit da zalijemo. Idemo pripremati kremu. Ovdje imam mlijeko, jedna količina, druga količina koja će mi poslužiti da razmutim gustin. Dakle, ovo što je u šerpi ćemo staviti da se skuha, da provri zajedno sa šećerom. Mlijeko i gustin ćemo razmutiti kao da pravite najobičniji, hajde bolani, tako ćemo razmutiti kao da pravite najobičniji puding, kako rekao. I ovdje ćemo sada dodati sok od ovog limuna koji smo naribali. Nasuli smo sok. Ne morate cijeli ako ne volite puno kiselo. Dobro izmiješajte i idemo zakuhati puding jer mlijeko samo što nije provrlo. Evo ga, biskvit je gotov. Da biste bili sigurni da je pečen, probate sa čačkalcom. Dakle, negdje, vidite, prolazi čačkalca suha, nema ništa na njoj. Ali ćemo sada tom čačkalcom malo da ga nabockamo kako bi ga zalili ovim pripremljenim sirupom sa limunom. Da to bude i sočno. Nakon što smo provjerili da je kolač pečen, malo ću ga ovako nabockati kako bi ga kasnije mogli da zalijemo kad se ohladi i kada uklonimo ovaj papir za pečenje. Dakle, biskvit ostavljamo da se hladi. Ovdje mi je krema koja također treba da se ohladi. Kada se ohladi, pripremit ću je sa umućenim puterom. Eto, tu mi je i ta agda, taj sirup. Dakle, sve ostavljamo da se hladi jedno 15 minuta dok mi drmnemo jednu kafu i onda sve to fino sastavimo u jedan super kolač. Sada ćemo da se riješimo papira. Pogledajte te boje, krasno. I prebacit ću na jednu formu, pošto mi treba malo danas da je ukrasim. Vratit ću nazad obruč iz razloga da kremu možemo ravnomjerno da nanesemo. Sada ćemo lagano da sipamo agdu. Polako da vam ne curi na stranu.
možete sa ovom, samo sekundu, evo ovako. Sada ćemo dovršiti kremu. Treba umutiti puter. Da bi ga što lakše umutili pjenasto, dodajte slobodno malo mljevenog šećera. To vam ništa ne mijenja, niti kvari recept. Može, a i ne mora. Čisto eto da vam olakšam. U puter ću dodati ohlađen puding od gustina i limuna. Zatim ćemo sve dobro sjediniti. Kremu dodajemo na biskvit. To ćemo fino da poravnamo, namažemo. Nakon što poravnamo, samo ćemo blago posuti sa ostatkom mljevenih badema. I to je to. Torta ide poslije toga u frižider na hlađenje, bar jedno sat vremena, da se sve to fino stisne, da možemo lakše izrezati. I to je to. Častimo se. Eto, nadam se da vam se ideja sviđa, obavezno probajte jer vidite vrlo je lagana za pripremiti, a jako osvježavajuća. Sami znate, limun je za ljeto odličan. Eto, lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!